Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi diɣ ɣur-i, ass-agi-ni, yyaw ad wen-d-xedmeɣ agaṭu-nni xeddmeɣ akken chaque fois di les lives, yeɛni ur skiddibeɣ ara fell-awen, nekkini xeddmeɣ s les quantités timeqqranin, chaque soir xeddmeɣ. Tid ibɣan ad xedment i les cafétérias neɣ i lɣaci akkagi, teẓram menɣal yesɛa mliḥ, mliḥ, mliḥ lfayda ugaṭu-yagi, même i wexxam yelha, ad tawiḍ inebgawen, ad tawiḍ ama yack-it. Dagi sɛiɣ snat tmellalin, lkas n sskeṛ, lkas n waman, lkas uyefki, lkas n zzit. Dagi, win ur nesɛi ara le zeste, le citron, ad s-yexdem la vanille. Tebɛet-iyi-d après les étapes amek i t-xeddmeɣ. Xedmeɣ snat tmellalin, xedmeɣ-as le citron-nni, rniɣ-as lkas n zzit, lkas n sskeṛ, lkas uyefki, lkas n waman. Lkas-agi n sskeṛ, qas tqebḍ sskeṛ 270 grammes. Bac akken ad wen-d-teffeɣ la quantité tameqqrant. 270 grammes i yettawi le verre-agi inu. Rwit-tt mi twalam sskeṛ-nni ifsi, xedmet-as zzit. Ahat akka la tettwalim. Imir-nni ad ruḥeɣ kan s leɛqel i la vidéo-agi bac ad tfehmem mliḥ. Ad bduɣ la farine. La farine dagini acḥal i yi-tewwi? Umeɛna balakut, la farine, ça dépend la farine. Wezneɣ-awen-d ass-agi nekkini, tewwi-yi 740 grammes. Akka. Wagini i d-twalam xedmeɣ akkagi dagini bicarbonate. Bicarbonate sodium alimentaire. Xedmeɣ-as taɣenǧawt tamecṭuḥt. Akka. Après, rnut-as la farine. Balakut ad tessemlalem bicarbonate-nni akked la levure chimique-nni. Alamma txedmem-as bicarbonate, ad ternum la farine, ad tesselḥum ciṭ la farine di la pâte-nni, imir ara s-nexdem la levure chimique. Dagi la levure chimique xedmeɣ-as 20 grammes, snat tpakiyin n 10 grammes, 10 grammes, ça fait 20 grammes. Walit amek ara wen-d-iffeɣ dagi. Hata. Akka la tettwalim. Dagi sɛiɣ aplaṭu. Aplaṭu-yagi inu yesɛa 35 sur 25. 35 sur 25. Xedmeɣ-as zzit, rniɣ-as ciṭuḥ n la farine, ad smareɣ, ad smareɣ à peu près, ad smareɣ akken i waḥed 20, asmi-s 80%, ad ǧǧeɣ 20% kan. Ciṭuḥ kan ara d-ǧǧeɣ, isem-is deg usaladi-agi inu. Acu ara s-rnuɣ imir-nni? Ad s-rnuɣ dagini lkakao. Lkakao, yal yiwen ad s-yernu ayen yebɣa. Win yebɣan ad t-ixdem iḥmeq mliḥ, win yebɣan akken i wen-ihwa. Akka, parce que ur teɛdil ara lkakao amek tella. Walit imir amek ara s-tesmareɣ akk sufella. Smaret-as-t kan akkagi sufella, ur nenni ara Rebbi qeɛdet-tt neɣ acu, alamma d après, walit-tt nekk amek i s-t-xedmeɣ kan. Après ṭṭfet-d taɣenǧawt neɣ taferciṭ, ayen i wen-ihwa, taɛrurt-nni, xedmet-as-t akkagi, sawḍet-t d akessar, ad teslem i lberwi ukessar lqaɛ uplaṭu-nni-nwen, tettucimt. Après dewwret-iyi akk akkagi. Atayan d l'image i d-iheddren weḥd-s. Rriɣ-t ar lfur à 180. 180, eǧǧet-tt ad yeww s leɛqel-is. Lfur ur t-ttaǧǧat ara ukessar maḍi maḍi. Salit-tt d asawen, anfet-as ad d-yeww s leɛqel. Nekkini mačči, lfur-iw d lfur normal. Mi d-yewwa yakk, walaɣ-t akk akkagi leryuf yewwa-d, yebda-d yettizwiɣ-d ciṭuḥ ufsawen. Ad t-ṣubbeɣ mliḥ d akessar, ad ceɛleɣ ufsawen, ad yi-d-ikemmel, ad yi-d-yizwiɣ. Walit-tt amek i d-yeffeɣ, ma nniɣ-awen yetteffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid, wellah lɛaḍim, ma tendemmem yakk ad txedmem, ad d-uɣaleɣ alamma d awal-iw, tid yettɣiman deg uxxam, surtout, aql-i fkiɣ-akent-id apruji ara txedmemt, ur tarǧumt ara azal ara ad tespolitikiyemt neɣ ad tettɛassamt win ara kent-id-imekknen 20 duru. Kkremt xemmemt ɣef yiman-nkent, un bon conseil sɣur weltma-tkent. Nekkini ur wen-skiddibeɣ ara, s wigini i d-ssekreɣ arraw-iw, Rebbi ḥerz-iyi-ten. Ncallah ad yi-rren lxir, yeɛni d ṣṣeḥ iwɛer leɛzir, itusa irkelli, umeɛna xas nɛezzer, xas neɛteb, lḥemdulillah nɣellet. Lḥemdulillah, a Rebbi ameɛzuz, ncallah anda yella umeɣbun, ad s-yeg Rebbi am nekkini. Ihi, a wen-iniɣ iɣim yid-wen am ṛṛeḥma, ssarameɣ kan ad yi-tpartajim la vidéo-yagi, ad yi-d-teǧǧem commentaire, ad yi-txedmem j'aime, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa weḥnin. Tanemmirt-nwen. Azekka, ncallah, ad wen-d-xedmeɣ diɣ akruki-nni xedmeɣ diɣ i lqahwi.